Ntawm no ces yog qhov uas tub sab tuaj txias na, tuaj txias. Yog tias muaj aub no ces nws yeej tsis kam tuaj tab sis mas aub ces nws twb tuaj muab los tuag yom. Tuaj los tuag ces nws thiaj li tuaj txias qhov no. Sab ne mas nws cia li quab lawm. Sab ne quab li, sab ne mas nws muab. Yuav tsis noj tau tshuaj os. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Kuv Tswb Thoj TV zoo siab hnub no nej tseem rov los caum thiab saib kuv nyob rau zaj clip video hnub no thiab. Sij hawm no ces sawv ntxov na kuv tseem tab tom los mus rau pem tsev yom. Nyob rau nag hmo li nej pom kuv kuj los mus thaij thaij thiab uas nrog niam thiab txiv nkawd tsuam ob nyuag los yog pub npua yom. Tab sis nyob rau tag kis no ces kuj txiv hu xov tooj tias muaj tub sab tuaj khi nkawd qhov rooj rau sab nraum zoov thiab. Kuj txhawj kawg nkaus tsis paub tias xyov tsam lawv ho los nyuj li ntawd yom. Ces kuv yuav coj peb sawv daws mus saib seb yog li cas na, cov tub sab seb lawv tuaj ua li cas yom. Tiag tiag no ces peb Hmoob ces muaj ib lub siab lim hiam tshaj plaws li. Yog nws pom ib tug ua tau dab tsi ces nws khib tshaj plaws yom. Nyob rau ob peb hnub tag los hauv no ces lawv twb tuaj muab cov dev yom, muab cov aub los tuag tas na. Cov aub los tuag tas ces nyob rau nag hmo ces lawv txawm li tuaj khi qhov rooj tsis paub tias xyov lawv nyiag tau dab tsi tsis tau. Ces tsuas hnov txiv hu xov tooj tuaj tias kom mus pem saib seb lawv tuaj khi qhov rooj thiab kuj txhawj kawg nkaus li os, tsam lawv muab cov ob tug nyuj los yom. Ces thov caw sawv daws nrog kuv peb mus saib seb na. Cov tib neeg no mas yeej siab nyoos tshaj plaws li. Peb Hmoob cov uas nws ua li ntawd ces nws yeej tsis muaj ib lub tswv yim mus khwv noj yom. Nws lub tswv yim ces tsuas yog xav mus ua phem rau lwm tus xwb yom. Pom lwm tus ua tau noj ces nws yeej mus ua phem thiab tsim txom lwm tus xwb yom. Yog lub siab lim hiam tag npaum no. Nyob rau pem uas txiv lawv lub zos no yom, ces kheev muaj tub sab ntawd na. Kheev kuj peb kuj nyob ua ke tsis deb tab sis mas nyob rau txiv lawv pawg pem ces yeej kheev muaj tub sab. Xyoo twg xyoo twg los lawv twb tuaj muab los cov aub tuag tas yom. Ces los aub tuag tas tsis ntev ces lawv txawm muaj tub sab tuaj no na. Cov aub ces lawv nyuam qhuav muab los tuag tas ntshe yog muaj ob as thiv li ntawd los ib ob as thiv li ntawd xwb. Ces hmo no txawm hnov tias muaj tub sab tuaj muab txiv nkawd qhov rooj khi rau sab nraum zoov no. Tag kis no lub ntuj yuav pib tshav na, peb pom no huab cua dub dub thiab. Zoo li hnub uas rau sab tid tuaj ces ua rau cov huab cua liab ploog na yom. Lub ntuj hnub tag kis no txawv kawg nkaus li na. Pom cov huab liab ploog li peb pom. Nyob rau sab pem no ces yeej muaj ib lub qab tsua, roob tsua yom. Cov neeg no yuav mus ua dab tsi li no? Tej qhov no yog uas tib neeg los hmo ntuj ces yeej ntog, paub tias me yaus los laus neeg thiab. Cov neeg uas muaj lub siab phem siab tsis zoo ces tias nws lub neej yuav tsis vam meej tau na. Txawv kawg thiab na. Li peb pom yom, liab ploog xwb. Nyob rau pem no, saib mus rau sab tid. Raws li kuv xav ces yog cov tub sab uas nag hmo tuaj khi txiv nkawd qhov rooj ntawd ces nws yuav nyob tsis deb na. Tej zaum yog cov nyob rau hauv peb lub zos xwb yom. Yog cov deb nws yeej tsis paub, yeej tsis paub zoo thiab. Yog cov nyob ze nws yeej paub zoo ces thiaj tuaj muab aub lom tuag tas ces thiaj ua li ntawd yom. Nag muab qhov rooj khi lawm. Khi sab laug. Mas lub ni puas khi? Os, qhov sab tod tuaj. Nyuj tej tsam. Qhov ne coj mus ob niam tias qhov ne, qhov twb tuaj ne sim teeb sim sim qhov ne tas ub tias os. Qhov ne rab ne, ob qhov txheem los? Ub twb coj sim teeb no ua ntuag nrad na. Ua txiv ntawd los? Muab ciaj txias pab. Tsis pom, yuav kam mais mam pw lawm, thaj pheej quaj mas. Ib co tias pw mas txawm thiaj tau ntuj cua ntig no, tuaj cua qab ho vau pam thiab, ua tias nws muaj tau tuaj tsis no pw txaj tiam neeg thiaj li sawv los tua, muab paub saum sawv los tua, ua taws teeb sawv los tua tes khob xwb, tua nws thiaj tsis yog thaum. Thaum ntshe muaj tsawg teev li? Muaj, thaum ntshe muaj ib teev tej. Nej cov dev lawv lom tuag tsawg hnub ne? Dev, dev xyov tsis nco, dev tsis tau ib khwm. Ib khwm ntau lawm. Tus sab no qees tiag tiag, tuaj muab aub lom tuag tas. Nws muab tsis noj tsis muab. Kuj txhawj kawg nkaus lub tsam nws ho qab tshuaj tuaj. Nws khi qhov rooj tas, ub paub thaum nws khi qhov rooj ces thaum ub sawb, nqa qhov pw loj ib ntsis mas ub ntuj cia nrog nrog mas. Ob sawv muaj tsawg teev? Thaum sawv muaj ib teev. Ob sawv sia teeb lawm. Sia teeb plaub teev. Ntshe hnov sawv los. Thaum muaj plaub teev ob niam sawv mas ob niam qhib qhov rooj, mas nws cov muab txog tau thiab hu thiab sawv ib txaj los. Thaum ub muaj ib teev mas thaum ub sawv los tua tuaj cua mas paub thaum ub yog, thaum ub sawv los tua tuaj cua ub sia teeb, ub sia teeb qhov rooj tas ub thiaj los muab tuaj cua tua. Ua ntshai, nws khi qhov rooj nws nyiag. Ntshe nws haj khi kho tab mas ntshe hno saw xwb li lam khi los di thiab. Txhawj kawg nkaus tsam muab tshuaj lom nyuj yom. Lub siab no lim hiam kawg li na. Qhua no ces tej zaum nws kuj tsis lom tab sis txhawj tsawg plaws cov nyuj. Ntawm no ces yog qhov uas tub sab tuaj txiav na, tuaj txiav. Yog tias muaj aub no ces nws yeej tsis kam tuaj tab sis mas aub ces nws twb tuaj muab lom tuag yom. Tuaj lom tuag ces nws thiaj li tuaj txiav qhov no. Ces no ces rho ciaj txiav na. Txoj no, nws txiav tas nws thiaj muab khi rau tom no. Txoj no ces txoj uas chaw rau hauv no. Peb pem no yom, feem ntau los feem coob yom, peb cov niam txiv Hmoob uas nyob rau ntawm no, tos txog qhov twg lawv puav leej thaiv vaj zoo zoo, xov zoo zoo los vim cov tub sab tseem muaj coob yom, tseem muaj cov tub sab uas siab phem coob kawg nkaus li. Yog koj tsis thaiv thiab tsis xov zoo ces koj yuav yug tsis tau ib tug tsiaj dab tsi zoo na yom. Ces leej twg los kuj tseem muab cov vaj loog thaiv xov zoo zoo, tsis xws li lwm lub zos lwm qhov yom. Lawv cov nkuaj los cov nyuj lawv ua las tshav puag tom tej thiab los tsis muaj ua li cas. Tab sis mas nyob rau ntawm no ces peb Hmoob ces lub siab mas tseem lim hiam tshaj plaws li yom. No ntawm no ces xov thaiv qhov xov hlauv xwb na, tab sis mas nws tuaj muab txiav na. Tuaj txiav cov no ces tiag tiag ces yus kuj yog lam thaiv kom qaib tuaj tsis tau thiab, qhov niag kom nws txiav ces nws yeej txiav tau yooj yim tshaj plaws li na. Nrad sab nrad los kuj xov vaj zeb thiab, ces tej zaum nws thiaj qov rau tom no vim tias lub tsev no ces lawv tsis nyob yom, tsis nyob lawm ces nws tsis muaj neeg nyob yom. Ces nws thiaj li ua qov rau sab tom no los kom tsis muaj neeg pom yom. Ces nram no kuj yog thaiv vaj zeb tag thiab, nws kuj tsis nce thiab. Nws yeej txiav ob peb teg, ob peb teg, ob peb teg thiaj li lauj tau yooj yim. Cov no ces yeej txiav tau yooj yim. Nws poob, ntshe hnov sawv rau los. Qua poob ntawd los. Nyuaj siab kawg. Tsis paub tias xyov nws tuaj lom nyuj los tuaj nyiag dab tsi yom. Ces kuj tuaj khiav qhov rooj li ntawd thaum lub sij hawm 1 moos ib tag hmo, ces txiv kuj sawv, sawv tab sis sawv los ces kuj yog ib nyuag siav teeb rau nraum qhov rooj tuaj thiab, kuj tsis tawm tuaj thiab ces tsis paub tias xyov nws puas hnov los yog tej zaum nws hnov txiv sawv lub sij hawm ntawd nws ho khiav lawm li ntawd na. Yog tsis li ntawd ces tej zaum nws tseem nyiag qaib nyiag ub nyiag no thiab. Tsis nco. Tsis paub na. Tsis txaus tsaug li. Muaj ib qhov dej, muaj ib qhov dej no. Nyob rau uas sab tom no ces vim Muaj cov vaj tse txiv ntxawm los nyob rau hauv no ces nws tsis kav tuaj. Lawv dev ho nws tsis tos as los. Tshuav ib qho zaub rau no. Nim no yuav cab mus rau nraum zoov ib pliag yom. Cia li hais tej zaum yog uas lub sij hawm uas tub sab ntawd tuaj daw txiav rau tom no yom, ces ntshe yog lub sij hawm uas kuv txiv sawv los ces tej zaum nws pom teeb ci yom, pom teeb ci nws thiaj khi thiab. Ces tsis paub tias xyov yog li ntawd los tsis yog thiab, kuj txhawj kawg nkaus li tsam nws ho nqa tshuaj tuaj lom nyuj thiab. Kuj cia siab tias nws txhob ua lub siab lim hiam li ntawd yom, qhov no ces kuv yeej tsis paub na. Cia sij hawm mus seb yog nyuj swm ua cas ces kuj tsis ua cas thiab. Yog tias nws tsis khi lub qhov rooj yom, tsis khi lub qhov rooj ces yeej tsis paub tias nws tuaj daw qhov daim lub vaj ntawd thiab yom. Tab sis pom nws twb muab txoj xov hlau khi qhov rooj, ces zoo li tej zaum lub sij hawm nws tuaj khi no ces txiv ho sawv ces nws thiaj khiav rov qab yom. Nws twb txiav tau ib txoj uas nws muab quav tas nws yuav npaj qas los khi thiab, tab sis tej zaum nws hnov nws ntshai nws thiaj khiav thiab na. Hnoob tuaj na, hnoob ces tawm rau sab pem no tuaj. Kuj vam tias nyaj tsis ua cas. Cov neeg no mas siab phem kawg yom. Uas muaj tej pawg zos kuv yuav tsis zoo hais npe tab sis yam muaj qee pawg zos yom, uas cov kwv tij xwb tab sis mas ib tug lom tug na, yug tsis tau ib tug tsiaj zoo kiag na yom. Nws lub siab lim hiam tshaj plaws. Thaum nws khwv tsis tau no ces nws yeej mus tsim txom lwm tus kom lawv khwv tsis tau noj ib yam nws yom. Pom lawv yug tau me tug tsiaj ua tau noj ces nws ho mus ua siab phem li ntawd. Li hais cov kwv tij los niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, peb nyob rau sab Nyab Laj qaum teb pem no yom, ces sawv daws kuj tsuas yog uas nyob ua liaj ua teb thiab yug tsiaj xwb yom. Tus tsiaj ces yeej yog muaj nuj nqis rau peb lub neej kawg nkaus li na, tsuas yog nyob yug tus tsiaj xwb. Tab sis yog tias muaj neeg ua siab phem no mas yeej yog ib txoj kev nyuaj siab tshaj plaws. Tsuam ib qho zaub rau noj. Cov ntawd yawm puas tseg pas? Tag kis no ces txiv kuj muab cov zaub uas nag hmo kuv tsuam ntawd es muab yawm pov tseg thiab uas nram no ces nram no txiv hlais lawv qab los yom, ces kuj tsis kav pub thiab. Yuav tsuam nram tshiab no, nram no ces txiv nyuam qhuav hlais tshiab los no. Tawv teeb hlais. Tag kis no ces seem tawv teeb mob mus hlais. Tau lub sij hawm 4 moos sawv ntxov sawv no ces kuj tsis tau pom kev thiab. Txiv thiab niam los cov laus neeg yom ces lawv yeej sawv ntxov ntxov kawg nkaus li. 4 teev thiab ces lawv twb pib sawv yom. Ces sawv los ces pom uas qhov rooj khi sab nraud ces txiv thiaj sawv los xyuas tas ces thiaj li uas mus hlais zaub. Vim tias txhawb tsam tag kis no nyuj tsis tau zaub noj yom. Cov no ces nag hmo hlais ces tso ntawm no ces kuj tsis tab pov, tsam lawv ho muab tshuaj li cas tso rau yom, ces yuav tsis pub cov no noj lawm. Li peb kuv nyuam qhuav hais, nyuam qhuav tsis ntev ces lawv twb tuaj muab cov dej lom tuag tas yom. Ces kuj txhawj lawv tsam nqa tshuaj tuaj lom nyuj thiab. Npua no mas lub sab lawv xav nyiag ces lawv yeej nyiag tau na. Npua no ces lawv tawm hnov lawv tham ces lawv nqa qws tuaj yom, qws tuaj nplawm taub hau ces nplawm ib teg taub hau tuag kus ces lawv cia li qws mus thiab yom. Tab sis mas zoo li tej zaum hnov lub sij hawm tuaj dawj ntawm no ces hnov txiv ces thiaj li khiav thiab na. Txiv nkawd sawv ces thiaj khiav thiab. Yog muaj aub ces nws tsis kav tuaj vim tias nws tuaj ces aub yuav tsem yuav tom ces nws tsis kav tuaj, tab sis nws muab cov aub lom tuag tas ces nws thiaj li tuaj na. Ua ntej uas nws tuaj ces nws yeej lom aub tuag tas yom. Sij hawm no ces nyuam qhuav tag kis no los ces kuj tsis paub tias xyov nws lom nyuj los tsis lom yom. Ces cia lub sij hawm no dhau mus tso seb no tias txog tav su tej nyuj tsis ua cas no ces nyaj Nyob nws tsis tau los yom. Ces yog thaum nws lub sij hawm tuaj ces txiv yog hnov ces nws thiaj li khiav lawm xwb. Tag kis no ces kuj muab ib qho zib mus txhaus thiab, vim cov yam no raug tshuaj ces peb kheev kheev txhaus zib mus yom. Ces txhawj tsam lawv los nyuj ces txiv kuj muab ob tug nyuj no txhaus zib mus tag na. Uas nyuj no ces yus tu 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 muaj tej tug ces yog tu tsheej xyoo, qhov nyiam qhov tsam yog kaum ntau lab xwb yom. Tab sis yog lawv tuaj muaj siab phem muab lom tuag no mas yeej khib neeg tshaj plaws na, khib neeg tshaj plaws. Kuv nco thaum ub yom, muaj ib tug niam tij thiab tij laug muaj ib tug nyuj, tsis paub tias xyov lawv lom los li cas. Tag kis sawv ntxov cab mus laij teb ces uas ces nws cia li tuag yom, cab nyuam qhuav cab mus laij, zoo li laij los xyov tsis tau laij, cia li tuag ces ua rau tus niam tij thiab tij laug no yeej quaj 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 kawg nkaus li yom. Vim yog lub neej ces tsis tshuav tus nyuj no thiab yom, ces nyuj no tseem tuag kuv ces yeej ua rau nkawd quaj quaj kawg nkaus li na, ces yeej pom tu siab kawg nkaus li thiab. Sij hawm no ces kuv kuj tuaj rau saum roob no yom, saum roob no. Ntawm no ces thaum ub yog ib lub tshav tshiab dhia qaib ne yom. Ces thaum xyoo 2018, 2019 no ces kuv tseem nyob rau ntawm no ces peb yeej txhua xyoo ces peb dhia qaib nyob rau ntawm no yom. Tab sis mas nim no kuv mus nyob rau nrad ces peb ho mus ua kev lom zem nyob rau lub tshiab nyob sab nrad yom. Ntawm no na, nyob no ntawm no ces kuj yog siab kawg thiab ces yeej saib pom cov huab hav puag tim tej no. Txiv lub tsev nyob rau hauv no. Ces kuv kuj tuaj saum no thaij me ntsis rau peb pom lub sij hawm sawv ntxov nyob rau yav toj siab pem no na. Qhov chaw ntawm no los kuj yog peb li thiab yom. Thaum ub muaj tsheb tuaj ces uas txiv kuj muab khawb ib qho tshav tiaj no, peb dhia qaib lom zem li ntawd no. Tam sim no ces ho dhia qaib tej ces peb ncig tsiab peb caug ces ho mus rau nrad tag thiab yom. Ho pem no muaj thiab tab sis mas kuj yog cov me yau me me uas lawv tuaj ncig ua si nyob rau ntawm no thiab. Nyob rau sab tim no ces yog Noj Pwj yom, lub zos Noj Pwj, lub roob to kub hnyiab na. Rau Nyab Laj ces Đồi Cỏ Cháy ne, ces yog tias lub roob do hau tim no. Tom ntej no hnov tias lawv yuav tuaj ua kev thaij duab thiab tuaj, yog hais tuaj ua si nyob rau tim no yom. Vim tias nws do li no thiab nws muaj cov nroj uas kuv thaij thaij peb pom yav tas los ntawd ces kuj yog zoo zoo nkauj kawg nkaus yom. Nyob rau puag saud ntsia los hauv no ces zoo nkauj kawg ces lawv yuav tuaj ua kev ncig tid nyob rau sab tid yom. Thaij ib lwm rau peb saib na. Mus rau sab nram no yog lub zos Kav Nyeeb. Ho dhau lub roob no rau sab nraud ces lub zos Noj Teej thiab zos uas, no zos Noj Teej yom. Sij hawm no mus mas pom cov huab hav zoo nkauj kawg nkaus na. Sij hawm no mus ces tej hnub muaj tej hnub ces koj yuav pom cov huab nws tu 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 dawb paug puag nram no yom. Hnub no ces nws kuj muaj thiab tab sis mas nws zoo nkauj tsis tshua heev thiab. Nws muaj qhov siab qhov qis li no yom. Muaj tej hnub mas nws dawb paug tu tu li no yus yuav tsis pom hauv no, nws dawb paug tag nrho huv si no mas zoo nkauj kawg nkaus li na. Yog no hnub tseem yuav pib tuaj yom. Ces li ntawd na es ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej tseem los caum caum thiab saib kuv nyob rau zaj clip rau hnub no thiab. Cia saib mus seb tav su tej saib nyuj tsis ua cas no ces tej zaum lawv kuj tsis tau los, yog tias nws ho txawv txawv li cas no ces tej zaum noj tso tshuaj li ntawd thiab. Ces li ntawd ne es ua tsaug tag nrho rau ib tsoom niam txiv sawv daws nej tseem los caum thiab saib kuv thiab. Li hais peb Hmoob Nyob rau qhov lwm qhov ces kuv tsis paub tab sis mas nyob rau peb lub zos no ces tiag tiag cov Hmoob lawv tseem muaj lub siab lim hiam tshaj plaws, xav tsim txom lwm tus yom, kom ua tsis tau noj xws li nws yom. Peb ntawm no ces tsis hais ib yim twg na, cov vaj loog tej yeej tseem thaiv zoo zoo tab sis mas yog tias nws yuav xav tuaj nyiag no ces txawm koj thaiv zoo li cas los nws yeej tuaj dawj kom tau. Tsis xws li lwm qhov es lawv tsev nyob no lawv ua lawv nkuaj puag tom tej yug tsiaj puag tom tej los nws tsis muaj teeb meem dab tsi yom. Ces qhov no tseem yog ib qho uas hauv zej hauv zos tsis tau uas zoo na, lub zej zos tsis tau zoo thiab ces tib neeg tseem muaj lub siab lim hiam tshaj plaws yom. Ces li ntawd no es ua tsaug rau txhua leej txhua tus nej tseem los caum thiab saib kuv, nej saib tag ces txhob hnov qab pab ntaus like thiab pab share pab subscribe rau kuv na yom. Ua tsaug ntau rau nej txhua tus es muaj dab tsi no ces mam rov qab thaij ntxiv rau sawv daws tau pom yom. Nyob zoo thiab peb mam sib ntsib dua na yom. Nyob zoo rau nej txhua tus.